Пенсион фонды официалон сайты тагъд рӕстӕг уыдзӕн ног лӕггад райсӕн. Кӕд раздӕр йӕ цӕрӕнбынат баивгӕйӕ, адӕймаджы йӕхи ног хыгъды сӕвӕрынӕн пенсион фондмӕ цӕуын хъуыд, уӕд ныр хъуыддаг фӕрогдӕр. Иу адресӕй иннӕмӕ йӕ пенси раивӕн уыдзӕн интернеты фӕрцы. Уымӕй уӕлдай ма фӕзындзӕн мадӕлон капиталӕй алы мӕй дӕр фиддон исыны фадат. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллон куы райгуыра, уӕд уымӕй 6 мӕйы фӕстӕ сӕ райсынӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафыссын. Ныртӕккӕ уал уыцы лӕггад скӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр пенсион фондмӕ кӕнӕ бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕрбацӕугӕйӕ.